мажгиталъе квербакъулезде. Улул-гӀазмабазул жив щуабилев, ГӀиса РухӀуллагьил цӀар лъураб мажгит, хирав ХӀабибасул уммат данделъун, гӀишкъу ккун гӀуцӀулеб Аллагьасул рукъ. Агьлу-суннаталъул жамагӀатаца жанир какал разе хӀадурлъулеб бакӀ, жиб базе анищалъ гӀолил ясаца гӀундуздаса рахъун кӀилкӀал кьураб бакӀ. Дагъистан чӀухӀараб, гӀалам бохараб, киего рагӀараб кӀудияб кӀалгӀа, ХӀижаз улкаялъул проекталда тӀоцебе кьуслъураб къимат бугеб ракь. Анкьалго зобал тун тӀаде вахиндал, нилъер ТӀагьаясда гвангъун бихьараб гьагъаб ракь щибилан Расул кӀалъайдал, Дагъистан бугин гьеб алжаналъул ах, Жабраилас гьесие баян гьабураб. Гьаб Дагъистаналъул тӀокӀлъи бихьулищ, тӀолго ракьалдаса хира гьабураб? Алъул тӀадегӀанлъи хиял гьабуни, хӀакъал муршидзаби жаниб камичӀеб. Мажгит гьаниб байги цо хӀикмат буго. Нилъ хадуб гӀунтӀулеб борхалъи гуро. Икълимго къалъарав КъутӀбул-анбия, муфти кӀудиясул баракат буго. Абул-Къасим Магьди жанив рещтӀулеб мажгит гьеб бугилан биценги буго. Гьелъул хӀукму лъалев цо Аллагь вуго, элда рази руго, алхӀамдулиллагь. КигӀан дагьабниги гьанибе кьураб садакъа Аллагьас къабул гьабеги, Аллагь разилъулеб гӀамал гьабизе гӀумру халатаб кьун бокьухъе тайги, гьаниб бахараб хӀур, хӀалтӀун бараб гӀетӀ, жужахӀалда гьоркьоб пардавлъун чӀеги, гьанире рачӀарал диналъул яцал дуниял-ухраялда рохун хутӀайги.